In left side. One,
No attitude, please. Yes, over here. Attitude. Pulsing. Right hand. Left hand. 1, 2. And a plie. Open your right side. And continue. Once more. Small, small, small. Yay.
线条的画法。等一下，器皿上面，如果你想画线条，桌上铅笔拿起来，简单快速打色，烧出来的效果也是比较好的，都可以让大家尝试看看哦。那刚刚有提到做料表面水分比较多的地方再来刮干，它就可以画出铅笔可以在旁边，说什么沾到颜料点底下搅拌重要哦。